Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ada di pantai Prigi, pantai selatan. Ini sedang membuat konten. Alurnya terlalu besar ini. Saya ada di pantai selatan, Prigi, Kecamatan Watulimo, Kabupaten Trenggalek, guys. Ini ombaknya besar, guys. Ini ya, ombaknya besar. Banyu air laut pasang, guys. Bentar.
Ya, siang hari ini saya jalan-jalan di pantai selatan, Prigi, Kecamatan Watulimo, Kabupaten Trenggalek, guys ya. Tolong jangan lupa ditonton dan di like dan di subscribe. Jangan lupa ya ditonton terus ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.